Aa, siuasi. Angilu. Qallunaat. Ernera ullumikkut ilagisassaavara. Taava qallunaat qulinut arsartissaava hallimi. Taava uffappallariarlunga. Taava qallunaat pussissuugut arsaaffissaani. Tassa bussimi ikeqqammerpunga. Immaqa 40 minutsit missaani bussaammaarpunga. If you want some love, just let me know. If you need some loving, just tell me so. Well, hot mama, just a female at a mama. You should see the fellas meet you for a little of my smooching. If you want some loving, just let me know. Tassa arsaqqammerluni naammasseqqammerpoq. Taava uannut bussilerpugut. Kan du sige hej, lille skat? Hej. Uagutsittunnukarnata anaanannukaalerpugut. Anaana qangali Joshua takiami. Lidlimi pisiniaqqaalaalerpugut, suli ullaakkersiinnginnama. Taava ullaakkerseeritaa qallunaat. Mitas. Vil du have den? Ja. Skal du have den? Ja. Hallo. Hej. Hallo. Hej. Hej. Hej så. Tassa neriuppugut. Taava massakkut eqqissisimariarpugut. Fjernsyn isiginnaarujoortaa, taava ernera spilleriarpoq. FIFA 14. Bye bye. Takuss. Tassa silusseqqinnarnerani qallunaat annilaarniarlugu. Taava anaana uanngissinngisaanninngaanniit qallunaat. Qanoq taasarnerpaat kalaallisut. Stier. Taava tassani qallunaat anoorujuulersugut erneranut marluulluta. Bare gå, lille skat. Hvad sagde du? Bare gå. By me and you, and I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. They're really saying colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, "How do you do?" They're really saying, "I love you." Taava ernera aamma mikinereriallarami aamma qammaanna pisuttuariornikuuvugut. Taava uaniffari, taava takussavarsi erniinnaq. Tata. Hvad kan du se? One, two, three, funk it. Tassa aneeqqammerpugut. Taava massakkut bussi Kendimut tigoriarlugu uannukkalerpugut erneralu. Massakkut qammaanna inuunukalivippugut, eqigigakku iganissaa taava Just Eatimik qammaanna bestiliinnalerpugut. Taavalu ullumikkut unitsittariaqarpara vloggi, qanoq isiginnaarsinnaavisi tulliani takuss'. Bye bye. Hej. Clicking, clicking, when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to remind me when I kiss her. If you want